et tout fut transformé, tout. De ma sombre alcôve, le cadre s'agrandit dans une lueur fauve. Et ce fut un palais, vaste, immense, confus, une ample colonnade aux innombrables fûts. Dans ce monde peuplé d'un monde de sculptures, grinçaient les oripeaux de mille architectures. Sous de vastes forêts de gothiques piliers, disparaissaient au loin d'étranges escaliers. C'étaient de lourds portails, des trèfles, des ogives, des rosaces sans fin peintes de couleurs vives. Et, par endroits, jetés dans ce palais sans nom, des portiques païens, frères du Parthénon. C'étaient des blocs géants, des degrés, des dentelles, des chimères ouvrant leurs gigantesques ailes, des anges, des vieux sphinx, des moines, des héros et des dieux verts avec des têtes de taureaux, qui, rêvant en silence et baissant la paupière, chantaient confusément la symphonie en pierre. Et moi, pendant ce temps, je flottais, alité, entre la rêverie et la réalité. Et je voyais toujours, au milieu de la salle, une table brillait, splendide et colossale. Chaque place isolée contenait un trésor, détaillé par l'éclat de 100 torchères d'or. Le festin fabuleux aux recherches attiques s'illuminait de neiges et d'iris prismatiques. Et, comme la lumière, un doux parfum éclos semblait briller de même et rayonner à flot. Chaque climat lointain, de l'Irlande à l'Asie, avait donné son luxe ou bien sa fantaisie. Qui est ses surtout d'argent, qui est son oiseau vermeil, qui est ses fruits veloutés au baiser du soleil. Et le nectar divin, mystérieux poème, emplissait de ses feux les vers de bohème. Aux uns, le doux haï, roulant dans ses glaçons, tout l'or de la lumière et ses vivants frissons. Aux autres, tourmentés comme dans une cuve, le breuvage divin qu'adore le Vésuve. Pour les flacons d'argent façonnés, l'Hippocrate, et les flots pleins d'éclairs de l'immortel Shiraz. Et je voyais s'emplir et se vider les coupes, cornes des monstres d'or et des grâces en groupe. Mais ces trésors ardents, ces luxes enviés, tous n'étaient rien encore auprès des conviés. Car ils étaient plus grands à voir pour des yeux d'homme qu'un sénat solennel des empereurs de Rome. Ou que les saints élus dans la phalange va, jusqu'au zénith du ciel en criant « Jéhovah ». Autour de cette table où les splendeurs sans nombre n'avaient plus rien laissé pour la tristesse ou l'ombre. Froid, divin, et leurs fronts couronnés de lotus buvaient tous les Don Juan et toutes les Vénus.